Tes satu. Horas ma di hita saluhutna. Tapahohom ma rohanta, tabuka ma partangianganta. Martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Tapuji ma Tuhanta marhitehite ende nomor 587 ayat 1 sahat ro di 2. Taendehon las ni roha, pasangaphon Tuhan i, roha holong na mangonjar, laho mangendehon i. Ganup ari, ganup borngin, unang lupa ho disi. Angka ende na umuli, sipasangap Tuhan i, nang parhinaloan i, baen pasangap Tuhan i. Taendehon las ni roha, sipadame roha i. Tung dao do badabada dohot angka hosom i. Hadameon ni Tuhanta, i do sitiruon i. Tapalambas ma rohanta, mida angka dongan i. Na martua do sude, na lambok ma roha i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Disuru Debata do Anakna gabe pardengganan taringot tu dosanta. Hamu ale angka dongan, molo songon i dihaholongi Debata hita, ingkon dohot do hita masihaholongan sama hita. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, jala pardenggan basa, Ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala diramoti Ho hami sian na saelaon sahat ro di sadari on. Hupuji, hupasangap hami ma Ho, ala naung sahat hami tu barita na uli na sian Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na pangolu hami. Mauliate hudok hami tu Ho, ala di bagasan dame dohot hasonangan dilehon Ho hatam na badia i, sai asi ma roham, urupi ma hami mangulahon na nidokmu, asa hot rohanami, jala tarparangehon hami parange na badia. Sai ajari jala paimbaru ma rohanami, asa lam ias hami ro di hasusuda ni bohalnami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Epistel di hita di partangiangan di borngin on, i ma na tarsurat di Rom 1, mamungka ma i sian ayat 16 sahat ro di 17, hujaha hami ma di hita. Ai ndang na huhahilahon barita na uli i, ai hagogoon ni Debata do i paluahon nasa na porsea, halak Jahudi jumolo dung i dohot halak Gorik. Ai dipapatar do disi hatigoran ni Debata, na sian haporseaon tu haporseaon, hombar tu na tarsurat hian, na mangolu do partigor i hinorhon ni haporseaonna, i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa di bagasan rohana. Kita buku nyanyi, kita puji Tuhan dari Buku Ende nomor 720. Nomor Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhanta Jesus Kristus, Tuhanta i. Amen. Shalom. Puji Tuhan, dipaloas Ibana hita di bagasan ombasa on, marsaor marhitehite hatana. Alani i di partangianganta borngin on, i ma na tarsurat di buku 2 Raja-raja 18, mamungka ma sian ayat 1 sahat ro di ayat 18. Molo tung adong mambuat Bibel, dijaha ma, molo adong mambuka Alkitab, dibuka ma. Alai hujaha ma di bahasa Indonesia. Maka dalam tahun ketiga zaman Hosea bin Ela, raja Israel, Hizkia, anak Ahas, raja Yehuda, menjadi raja. Ia berumur 25 tahun pada waktu ia menjadi raja, dan 29 tahun lamanya ia memerintah di Yerusalem. Nama ibunya ialah Abi anak Zakaria. Ia melakukan apa yang benar di mata Tuhan, tepat seperti yang dilakukan Daud, bapa leluhurnya. Dialah yang menjauhkan bukit-bukit pengorbanan dan yang meremukkan tugu-tugu berhala dan yang menebang tiang-tiang berhala dan yang menghancurkan ular tembaga yang dibuat Musa. Sebab sampai pada masa itu, orang Israel memang masih membakar korban bagi ular itu yang namanya disebut Nehustan. Ia percaya kepada Tuhan, Allah Israel, dan di dalam antara semua raja-raja Yehuda, baik yang sesudah dia maupun sebelumnya, tidak ada lagi yang sama seperti dia. Ia berpaut kepada Tuhan, tidak menyimpang daripada mengikuti Dia, dan ia berpegang pada perintah-perintah Tuhan yang telah diperintahkan-Nya kepada Musa. Maka Tuhan menyertai dia ke mana pun juga ia pergi berperang. Ia beruntung. Ia memberontak kepada raja Asyur dan tidak lagi takluk kepadanya. Dialah yang mengalahkan orang Filistin sampai ke Gaza dan memusnahkan daerahnya, baik menara-menara penjagaan maupun kota-kota yang berkubu. Demikian firman Tuhan. Amang inang, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, ompunta na parjolo martungkothon sian lagundi. Na pinungka ni na parjolo siihuthonon ni na di pudi. Ini adalah umpama ni halak Batak. Umpama i ingin menjelaskan bahwa tradisi turun-temurun, tradisi turun-temurun. Jadi manang na denggan pe tradisi i, hasomalan i, sai torus berlaku. Nah, jadi masa do i di ngolu ni halak Batak. I do bahen na didok, ompunta na parjolo martungkothon sian lagundi, na pinungka ni na parjolo siihuthonon ni na di pudi. Jadi hinorhon ni i gabe diparhatoban do halak Batak hatiha i. Tidak berkembang. Tidak berani keluar dari kampungnya. Tidak berani. Jala oto. Jala holan na marbadai. I do umbahenna bangko ni halak Batak i, ndang hoto dope sahat sonari adong i na margoar hotel. Hosom, teal, elat, dohot late. Alai dung ro barita na uli di halak Batak tahun 1861, gabe barita na uli i ma manondangi halak Batak, gabe haruar ma halak Batak sian haotoon i. Tor jongjong ma gareja, di samping ni gareja i adong ma puskesmas. Di samping ni gareja i adong ma parsikolaan. Gabe hipas ma pardagingon ni halak Batak, hipas nang partondionna, adong nang parbinotoanna. Gabe diganti ma muse umpama sinangkaning. Ompunta na parjolo martungkothon sian lagundi. Na pinungka ni na parjolo sipaturetureon ni angka na parpudi. Nah, berani mengubah tradisi. Berani mengubah hasomalan. Jadi ndang sude hasomalan i denggan angka amang, godang do hasomalan i na sala. Alai ala naung manjalo barita na uli hita, mari merubah kebiasaan yang tidak baik. I do barita na uli di bagasan ombas on na pinasahat ni 2 Raja-raja taringot tu Raja Hiskia na gabe raja. Jadi Hiskia artinya the strength of Jehovah, kekuatan Allah. kekuatan dari Tuhan. Jadi, Raja Hizkia i ma mangarajai di Yehuda. Jadi dung pecah Israel, dua bagian ma nasida, sada ma Israel, sada ma Jehuda. Israel ibukotana Samaria, Yehuda ibukotana Jerusalem. Nah, nga lulus hamu sian parguru malua ra ate. Alai di Samaria, nang pe porsea nasida tu Debata, alai ndang botul-botul nasida porsea. Diihuthon nasida do na margoar, aha do goarna, diihuthon Tuhan i, alai disomba na asing. Ndang pita haporseaon nasida, ndang polin. Alani do di taon 722, nunga pintor hona taban nasida diamblokhon. Nunga hona taban. Alai tingki masa ni Raja Hizkia ma, poso dope ibana, marumur 25 taon. Jala 29 taon ma ibana mangarajai di Yehuda. Luar biasa do si Hizkia on mengubah tradisi i. Aha ma tradisi na diubah ibana? Tradisi na diubah ibana i ma, berani ibana mangkajongjongkon Tuhan di tonga ni bangso i. Baen hamu ma angka amang da, 700 taon ma lelengna nasida sai manomba gana-ganaan, sai pasahathon gana-ganaan nasida, pelean nasida, tu na margoar Nehustan, inganan i ma nangkaning na ulok na pinature ni, na pinauli ni si Musa i. Kan dipauli si Musa do ulok, i ma tombaga i, laho mangalo ulok ni si Firaun. Jadi, ala songon na dietong bangso Israel on, margogo dope kuningan i, tembaga i, alani sai ro do nasida pasahathon angka peleanna tusi. Alai dung ro si Hizkia na gabe raja, berani ibana mangamblokon i sude. Berani. Ndang adong be on, ndang adong hagogoon ni on, ndang adong tuson hita pasahathon pelean. Diamblokhon ibana, dirumpakhon ibana sude, jala didok ibana, holan Tuhan Debata do mual ni hangoluan. Holan Debata do na mangalehon ngolunta on, ninna ibana. Jadi berani ibana menyatakan imannya, alani aha? Ala botul-botul dipangkilalahon ibana na mangolu do Debata, i ma Debata na so hatudosan i. Jadi haporseaon ni si Hizkia mambahen keberanian di ibana. Jadi molo angka na porsea hape berani do. Berani. Ndang hea mabiar angka na porsea. I do umbahen na didok di Heber, Jakobus 1 ayat 8. Angka na mardua roha, sai na ganggu do angka dalanna. Orang yang mendua hati akan kacau dalam hidupnya. Jadi, dison do nuaeng hita disulingkit, apakah kita ini sebagai orang Kristen sudah betul-betul sungguh-sungguh beriman kepada Tuhan? Kalau memang kita betul-betul beriman kepada Tuhan, akan muncul sebuah keberanian, keberanian mengubah tradisi. Keberanian mengubah tradisi. Jadi, saleleng ndang adong dope haporseaonta, gamang do hita, ragu-ragu, bimbang di pardalanan ni ngolunta on. Alani do angka amang dohot hamu angka inang, keberanian dari ketaatan, iman dari Hizkia, membuat dia menjadi berani mengambil sebuah tindakan di dalam perjalanan hidupnya. Apa yang terjadi setelah itu? Yang terjadi setelah itu, maka Tuhan menyertai dia ke mana pun ia juga pergi berperang. Ia beruntung. Ia memberontak kepada Raja Asyur, oh, ia beruntung. Ke mana saja dia pergi berperang, Tuhan menyertai dia. Jadi, mungkin godang do sian hita na mandok, lamu huihuthon Tuhan i. Lamu hupajonok tu Tuhan i, sai songon na lamu godang ujian i ninna. Mungkin godang do hita mandok songon i. Saya semakin dekat kepada Tuhan, justru saya semakin banyak ujian. Nah, ini teologi kita sebenarnya. Ketika kita percaya kepada Tuhan, maka Tuhan Yesus mengatakan, "Pikullah salibmu." Pikul. Beda dengan gereja tetangga. Gereja tetangga mengajarkan, jika engkau percaya kepada Yesus, kesuksesan akan ada padamu. Jadi molo so sukses, boha do i? Nah, jadi ukuran mengikut Yesus, teologi kesemakmuran bagi gereja tetangga adalah ketika mereka sukses, itu artinya mereka percaya. Tetapi ketika mereka gagal, itu artinya Tuhan marah dengan mereka. Tidak betul-betul mereka percaya. Nah, teologi kita bukan seperti itu, amang inang. Teologi kita adalah ketika kita betul-betul taat, percaya kepada Tuhan, di situ kita memiliki sebuah semangat. Di situ kita merasakan sesuatu penyertaan Tuhan, maka kita tidak akan takut ke mana pun kita pergi. Sai songon na adong na mandongani hita. Sai songon na adong mangkawal pardalanan ni ngolunta on. Alani i monang hita maralohon angka musunta. Dia ma musunta i? Musunta ndang jolma da. Musunta i ma sibolis. Ai ndang tabereng nuaeng, sibolis i meoteot do laho mamolgang hita, menjatuhkan hita. Alai ketika kita disertai Tuhan, kita sepertinya dimenangkan untuk melawan si iblis. Pergumulan-pergumulan juga kita hadapi, amang inang. Pergumulan-pergumulan kita hadapi. Tetapi seberat apa pun pergumulan yang kita hadapi, sepertinya, dan itu kita rasakan, kita berani melewatinya. Margogo hita mangadopisa. Ada sebuah kekuatan yang hadir dalam diri kita untuk melewati semua pergumulan-pergumulan i. Jala i do kelebihan ni angka na porsea. Jadi, nian ndang hea dohot ahu tu rapot ni sibolis on. Alai hea do sada ilustrasi. Marrapot ma inna sibolis. Alai unang porsea hamu ate. Alai bisa saja toho tutu marrapot sibolis, kan? Marrapot ma sibolis on. Toe, marrapot, marrapot inna, marrapot ma nasida. Melapor ma tu raja ni sibolis. Adong hape raja ni sibolis. Molo tajaha annon angka turpukta i kan, marrapot ma. Rajanami, aha i bo, inna. Ai songon na lucu do da bah. Na ringgas-ringgasan puang ruas ni HKBP Denpasar i marminggu. I do, i do. Nga hulului hami cara da bah. Boha do baenon asa unang ringgas nasida ninna. Jadi, kebetulan mereka memang godang be rejekina, makmur do halak i inna. I do ate inna, i do. Tor ro sibolis na asing. Na mura ma i. Boha inna, tor tabaen nasida marpogos ninna. O i do, i do. Jadi molo pogos nasida annon, ndang ro be marminggu inna, daong, tabereng ma ninna. Pogos ma tutu nasida. Jolma i. Pogos ma, hita ma so tadokkon i. Hape, nang pe pogos, sai tong marminggu i. Sai tong marminggu. Dung i ro ma sibolis i mangelapor. E gagal do rencananta i da bah inna. E boha, e nang pe susa nasida. Nang pe mulak marpogos nasida. Alai sai tong do marminggu i da bah ninna. I do ate inna. Jadi, sai loja do nang sibolis marrapot, boha menjatuhkan hita angka na porsea. Na so tabereng do i. Boi na hudok nangkin ndang hea dohot marrapot. Mandohoti rapot ni nasida. Alani, sonari hita nga talewati masa-masa yang sulit. Au dohononku do di masa-masa sulit i, bah, ndang alani hagogoonta i daong. Tetapi ada sesuatu kekuatan gerakan yang menguatkan kita melewati masa-masa yang sulit. Jala i do sada kecerdasan na nilehon ni Debata tu hita, i ma adversity of Kuisel. Kemampuan untuk melewati masa-masa yang sulit. Molo IQ, intelligent quotient, EQ, emotional quotient, SQ, spiritual of quotient, AQ, adversity of quotient. Kemampuan untuk menghadapi kesulitan. Hupikir, molo taadopi pe kesulitan nuaeng, molo mampu hita, saya harus katakan, itu adalah sebuah kecerdasan, kemampuan na nilehon ni Debata tu hita. Martua ma hita, molo boi do taadopi i. Alai sada do kuncina, angka amang dohot hamu angka inang. Apakah kita taat, beriman kepada Tuhan? Jala i do na nidok ni si Paulus, haporseaonmi do pangoluhon ho. Imanmu itulah yang menyelamatkanmu. Imanmu, kepercayaanmu, i ma hagogoon di ho. Angka amanami dohot inanami, nantoari di Rapo Pandita berdebat do angka pandita nantoari, ala terpengaruh haroa tu jamita ni angka parjamita na di YouTube i. Didok ibana songon on, Covid itu adalah berkat. Siapa bilang Covid menjadi berkat? Dung i ro ma na asing mandok, dongan, unang dokkon Covid i menjadi berkat. Alana donganku mate ala ni Covid do. Berkat ma i. Bah, bingung jolma. Covid adalah ujian. Covid adalah membuat kita susah. Tetapi jangan lihat kesulitan itu. Jangan lihat kesusahan itu. Tetapi lihatlah Tuhan yang mengatasi segala kesulitan, pergumulan dalam kehidupan kita. Molo sude dope hita mangihuthon kata sambutan na binahen ni Ompu Ephorus di jubileumta, di na marjubileum hurianta on 50 taon di masa ni pandemi on. Didok ibana, unang bereng pandemi i, alai bereng ma Tuhan i. Luar biasa do itu. Molo sai tadok do pandemi on, pandemi on, pandemi on, ai umbalga do pandemi on sian Tuhan i, na roha ma sipata. Ai umbalga do tutu. Na umborat do pandemi on, na umgogo do pandemi on sian Tuhanta na so hatudosan i hagogoonna i. Dison ma imanta angka amang dohot hamu angka inang diuji. Jadi sebesar apa pun sekarang pergumulan kita, sebesar apa pun tantangan kita, jangan lihat tantangan itu, tetapi lihat Tuhanmu yang mengatasi segala tantanganmu. I do sebenarna. Jadi mata ni haporseaonta on, haporseaonta on, i do memberanihon hita mangadopi pardalanan ni ngolunta. Hiskia, Jehovah, the strength of Jehovah, kekuatanku dari Allah, hagogoonku sian Debata. Jadi hagogoonta i na sian Debata do i. Anggo mamereng angka parsorion di ngolu on do, ba ndang i gogo niba be da. Ndang adong be. Alai i do bahenon didok, pasupasu ni Debata selalu baru tiap hari, tiap hari, tiap hari. Tingki sadihari do gogonta i tambai Debata. Di tingki modom i do hita. Ate, hape molo songon na gale hita otik, songon na marganjang hosa. Nga loja au bah, songon na gale. Alai ndang tahilala, sadihari do muse ditambai Tuhan i gogonta i na ra tu. Jadi dison ma angka amang dohot hamu angka inang, boha do hita tutu asa lam mangolu di lomo ni roha ni Debata. Semakin taat, berani. Adong dope sian hita na marganggu ni roha marhaporseaon tu Debata? On ma nuaeng diuji ate. Jadi hudok nangkin, tangkoto naung lohot i au, yakin do memang molo di Bali on, ala naung marcampur i dohot di sude angka bangso. Molo hutanami, angka halak Padang dope na ro tu hutanami. Molo hutantong kan halak Parancis, halak Jerman, halak dia, nga sude negara ro tuson. Jadi artina naeng dohonon bahwa hita ini sebenarnya adalah sudah luar biasa sebenarna. Molo didokkon Bali, ah, ndang terukur be, nga luar biasa angka jolma tinggal na di sini ninna. Alai boha do tutu nuaeng haporseaonta di tonga ni hariburon na adong di Bali on? Boha do haporseaonta nuaeng di pardalananta saonari? Berani do hita mandok, angka amang dohot hamu angka inang, Jahowa do hagogoonku, Jahowa do haporusanku, Jahowa do hatuaonku, ndang mabiar ahu. Berani do hita mandok? Nah, jadi las i do dipergumulhon hami tong di rapot pandita na tarsada, orang yang terluka yang menyembuhkan. Ditaon amang do na hansit i di pandemi on? Ditaon. Ditaon hamu do inang? Ditaon. Jadi hamu nuaeng hansitan do, alai dipangke Debata do hamu pamalumhon angka na hansitan. Atas songon i ma situasina. Orang yang terluka yang menyembuhkan. Boasa? Karena kita percaya Tuhan itu bisa mengubah segala sesuatu. Alani i angka amang dohot hamu angka inang, berani do hita menyatakan imanta saonari? Berani do hita manghajongjongkon na holan Debata do Debatanta? Manang na umgodang do haporseaonta tu hepengta i? Jadi ilustrasi ma tongon. Molo di daerah Humbang ate amang Sitio Manalu, puro, punguan hepeng na ro. Jala puro ni angka inonta sai ison dibaen i. Sai ison. Ia di na ro, jadi adong getek na ro tu toru ni sabena, ibaen tu son. Ia ibaen tu son kan. Jadi ia andorana ibaen. Ba tahe i na roha. Mudah-mudahan ma rohana i mangatur hepeng i. Unang hepeng i mangatur rohana. Hepeng on, bene paganjang hepeng, hebat pengaruhna. I do kan? Hepeng. Au so huboto na sandi ise informasi ni. Hepeng. Hebat pengaruhna. Tutu godang do tutu pengaruh ni hepeng on. Jala i do didok ni 1 Timotius 6 ayat 6 i. Hepeng do urat ni nasa dosa. Hape hepeng sebenarna si alat do i, pangkeonta pasangaphon Debata. Alani i do, adong filosofi mandok, molo adong dompetmu, unang baen di saku jolom. Ingkon baenonmu di saku pudim. Boasa? Ai nang pe ndang mangkatai na hepeng on, mangkatai do gogo soarana. Molo nunga di jolo inna baen hepeng on, ro do inna hepeng on mandokkon, e anu, hohop ho, au do mangatur ho. Alai molo di belakang kantong pudi inna, hita na sida do, hita sandiri do mandok, so ho hepeng di pudi. Au do mengendalihon ho. Nah, jadi dison ma nuaeng hita angka amang dohot hamu angka inang, berani do hita mandok, Debata do hatuaonku, manang na arta dohot angka sinamot na di portibi on do na mengendalihon ngolunta on. Tong ma hubaen ilustrasi. Jadi hea do marsigulut ianakhonna mangarawat natorasna. Alai inanta on, inanta na matua on, laho mandi pe tu kamar mandi, sai diangkat poti-potina. Molo adong anakhonna naeng maniop on, he, tanganmi, nang jama i, inna. Jadi gabe marsigulut ma sude angka anakhonna mangarawat natorasna on. Asa anggiat annon tu ahu dilean, ninna rohana. Ba, setiap hundul inanta na matua on, sai di sampingna do kotak-kotak on. Borat antong, borat. Jadi angka anakhonna on pe marsigulut do tong laho mandok, mangan ma ho ma, huparidi ma ho, hudampol-dampol ma ho, inna. Alai anggo di bagasan rohana, andigan ma mate ho, asa hubaen ho poti-potimi, inna. Mate ma natua-tua on. Dibuka angka anakhonna ma poti-poti i. Hape angka batu dipambaen tu bagas. On do nuaeng jea di hita angka amang dohot hamu angka inang. Ada uang, ada holong. Tidak ada uang, ya holang. On do. Berani do hita bertransformasi, amang dohot hamu angka inang? Berani do hita mengambil sikap songon si Hiskia on, pasidingkon angka berhala-berhala na boi manait roha ni hita jolma on, na boi mambahen holang rohanta sian adopan ni Debata? Disi ma hita diuji. Diuji ma hita nuaeng. Patuduhon ma haporseaonmu na pita di adopan ni Debata. Molo botul-botul do ho porsea tu Debata, dok di bagasan roham, ingkon sonang pangkilalaanku. Molo botul-botul do ho porsea tu Debata, hidupmu akan beruntung. Bukan puntung. Hidupmu akan beruntung. Molo didok beruntung, selalu mendapat berkat. Berkat angka amang, so tung dietong hamu berkat i holan hepeng, daong. Sehat pe berkat do i. Tamba rejeki berkat do i. Ganjang ni umur pe berkat do i. Adong angka burju-burju ianakhon tong do berkat i. Alai berkat na umbalga i ma roha na sonang. I do umbahen na diendenta i, pasu-pasu na godang i ma roha na sonang. Jadi roha na sonang i do pasu-pasu na umbalga. Ba tu aha roha godang artanta, godang angka na tatiop, alai ndang sonang rohanta. Boasa ndang sonang rohanta? Ala ndang porsea hita tu Debata. Jadi hea do na mora hutanda. Alai ndang itanda ibana. Tarsongon i do hami pandita on. Godang hami mananda na mora, alai na mora i ndang itanda hami. Jadi boh, martingkat tolu jabuna. Biangna, biang herderna, barang binoto pe piga i manjaga jabuna on. Satpam ma pe adong. Alai ndang adong damai sejahtera di ibana. Ndang sonang pangkilalaanna. Ala ni aha? Dia mengandalkan pikirannya. Dia mengandalkan kekuatannya. Alai bersaksi ma ibana, dung hutanda Tuhan i, Ibana do mangaramoti ahu. Ibana do mandongani ahu. Ndang huboto be biar. Laos marpeakat disi mobilhi, laos marpeakat disi artangki, ndang pola i manait rohangku, ala pos do rohangku. Debata do nampuna i, molo dibuat jolma pe i, na porlu do i di ibana ninna. Disi ma terjadi transformasi di hadirionna. Antong angka amang dohot hamu angka inang, boha do nuaeng barita na uli naung tajalo? Adong do mamboan hita tu hamubaon ni ngolu? Apakah Injil, firman Tuhan yang telah kita terima membawa perubahan dalam hidup kita ini? On ma tadiskusihon. Pinasahat ma tu dongan angka na dohot partangiangan. Tu amang Sintua Manalu ma jo da. Nah. Mauliate amang pandita nami, memang tung apala manguatkan do turpuk jamita na gabe topik di hita sadari on. Songon dia do hita tutu manghaposi Debata. Molo nga dipaandar amang pandita nangkiningan beberapa ilustrasi, molo holan hadirionta do tutu tapatujolo mandalani ngolu on, ma memang olo do hita madabu tu pandelean. Jadi saotik ra na boi inspirasi sian hami tong songon na nidok ni amang pandita i. Molo hami sandiri memandang Covid dohot aha pe permasalahan na masa di parngoluon nami, hurubah saotik cara pandang. Ndang huanggap pencobaan, tetapi itu menjadi pembekalan, tambahan bekal. Molo tapandang i sebagai suatu pencobaan, kita bisa jatuh. Tapi kalau itu kita pandang sebagai tambahan bekal, berarti kita makin kuat. Adong hea sahalak hubege jamita. Molo hita madabu tu sada pergumulan na mansai berat, olo do tadok tu Tuhan i, o Tuhan, balga nai sitaonon na huhadopi on. Alai boi do i gabe membalik suatu kondisi, oh my God, I have a big problem. Oh my God, I have a big problem. Berubah menjadi, oh my problem, I have a big God. Mengubah on ma, mungkin sharing tu angka dongan, i ma na hucoba huteraphon molo tung adong masa pergumulan di parngoluanku. Merubah i. Na pertama, mengubah di mindset saya bahwa itu bukan pencobaan, tapi penambahan bekal. Ibaratnya orang sekolah atau latihan bela diri, itu adalah kenaikan sabuk. Nah, supaya saya bisa masuk ke situ, saya berusaha semaksimal mungkin menyatakan, "Oh my problem, I have a big God." I ma ra tamba tu hami, mauliate. Oke, luar biasa. Ya, jadi kita semua menghadapi persoalan, problem, tapi sebesar apa pun problem itu, lebih besar Tuhan kita yang mengatasi segala problem. Kira-kira begitu tadi apa yang dikatakan oleh Amang itu. Jadi bukan problem itu yang mengalahkan kita, tapi mari kita kalahkan problem itu dengan mengandalkan Tuhan dalam hidup kita. Ada lagi, Amang Inang? Amang Sidauruk? Inang Boru Damanik? Amang Sintua nami, Amang Manurung? Adong, Amang? Oh, baen Amang jo. Boha do tutu? Antar songon on ma nuaeng realita ni kehidupanta. Disan nuaeng mansai maol dope, godang hian dope nuaeng angka hamaolon na taadopi. Tabereng di joloan. Songon si Hizkia nangkin. Jadi, na hubereng atau yang saya lihat secara pribadi dari firman ini, memang sangat diperlukan keteladanan. Jadi, Raja Daud ke Hizkia. Tentu sepanjang sebelum itu pasti do godang angka na diangkat na asing na gabe raja. Tapi tidak mempunyai iman yang seperti Hizkia. Artinya, saya percaya selama dalam hidupnya Hizkia ini, dia selalu memperhatikan ompungna i, manang songon dia parngoluonna na salelengna i. Jala apa yang sangat baik yang dilihat oleh Hizkia dari Raja Daud, ditiru sama dia. Nah, memang kalau kita lihat di dalam Alkitab itu tadi, dan termasuk dalam kehidupan sehari-hari sebenarnya, power ini sangat penting. Saya percaya Hizkia tidak bisa melakukan itu kalau bukan dia punya power, karena dia adalah seorang raja. Alai ndang dimanfaatkan harajaonna i, kekuasaannya itu untuk hal semaunya dia, tidak. Tapi dia mencoba melihat apa yang salah selama ini, dia perbaiki. Dia perbaiki. Sehingga masyarakatnya pun kagum melihat dia gitu. Dia, "Oh iya, seperti ini rupanya yang benar." Nggak mungkinlah orang, seorang biasa, rakyat biasa, berani menghancurkan patung tembaga yang dibuat oleh Musa pada masa dulu. Ndak mungkin berani menghancurkan semua angka gana-ganaan nangkin i, na isombahonna i. Nggak mungkin itu. Tapi karena dia memang tahu persis bahwa kekuasaan yang dia dapat itu adalah dari Tuhan, maka ngoluna dipersembahkan untuk Tuhan. Jadi segala yang di luar itu dianggap harus dibersihkan, kira-kira itu. Jadi kemudian, boha ma molo tu ngolunta saonari. Molo Covid, nangkin didok keuntungan apa enggak? Di satu sisi keuntungan. Molo menurut au, satu sisi keuntungan. Ada orang yang untung dengan masa Covid, banyak. Banyak. Bahkan Menteri Keuangan pun berbicara hal yang sama. Molo tabereng, siapa yang untung? Pertama adalah orang yang berbisnis di bidang kesehatan. Mereka untung. Luar biasa untungnya. Tapi secara umum tentu bukan untung Covid itu. Walaupun ada orang yang untung. Dan saya yakin ada orang yang senang kalau diperpanjang Covid ini terus. Pasti ada itu. Tapi kan tidak mungkin. Lomo-lomona mengatur, ada kok Tuhan yang berkuasa, yang tahu mana yang salah, mana yang benar. Banyak orang untung, tapi hanya menguntungkan diri sendiri. Maka itu pasti tidak dikehendaki oleh Tuhan. Maka cara Tuhanlah yang akan mengalahkan itu. Nah, mungkin on ma sada rasa satu jalan bahwa saat ini kita ada di level 2. Barangkali para pejabat kita, presiden, gubernur mungkin di Bali ini, mereka bekerja keras bagaimana supaya semua untung, bukan satu orang yang untung. Alani masa-masa ni pandemi on. Nah, terus ada hal sebetulnya molo sian au pribadi yang saya pegang sejak dari kecil. Jadi, kebetulan saya itu adalah termasuk dari keluarga yang sangat-sangat di bawah garis kemiskinan. Dan sampai sekarang orang tua saya tidak punya rumah. Sampai sekarang. Kemudian sampai meninggal tidak juga. Ya, artinya, dan memang sejak dari kecil saya memang sedang, apa, senang ke gereja, rajinlah, rajin. Jadi saya mengerti betul dalam hidup saya bahwa saya tidak bisa berjalan sendiri. Nah, jadi ndang na paboa-boahon, selama saya sekolah dari SMP, SMA, perguruan tinggi, sampai jadi doktor, belum pernah bayar SPP. Belum pernah. Jadi saya selalu dapat beasiswa. Nah, jadi kadang-kadang aku pikir, ya itulah barangkali caranya Tuhan menolong saya. Nah, meskipun saya tidak bisa menolong orang, tapi berusaha minimal untuk keluarga. Ya, i ma. Jadi, songon i ma rupani dari keluarga kami, ba sarupa, biasalah orang Batak. Molo pogos do i tunjang do. Biasa, itulah tradisi kita yang seharusnya kita harus buang itu. Kalau bisa kita perbaikilah pelan-pelan. Nggak bisa cepat, tidak bisa. Mungkin satu generasi ke generasi berikutnya baru bisa. Nah, iman kita pun mungkin seperti itu perkembangannya. Tidak bisa dengan cepat. Tidak bisa. Agak lambat, lambat. Kadang-kadang jolo tajalo do angka na masa i baru pe asa boi mangolu haporseaon i. Nah, saya berpikir seperti itulah juga ruas kita di Denpasar ini, Amang. Seperti itu. Jadi, mungkin di saat ekonomi lesu seperti sekarang misalnya, ada sedikit kelemahan iman dari jemaat kita. Hal yang wajar. Yang penting jangan sampai jatuh, itu aja, Amang, molo pikir aku. Jangan sampai jatuh. Tapi kalau sedikit melemah, ya wajar sajalah. Jadi dengan pandemi ini harapan kita sudah berakhir misalnya ataupun melandai, mudah-mudahanlah jemaat kita bangkit kembali, semangat kembali, dan ya kembali seperti dulu lah, seperti yang dikatakan Amang bahwa orang-orang di Denpasar ini hebat-hebat imannya misalnya, atau barangkali sudah, saya juga percaya dan sering kalau ketemu dengan orang di luar, selalu dibilang bahwa HKBP Denpasar ini luar biasa. Saya bilang, "Ya, Saya bilang iya. Selalu saya bilang itu. Ya, jadi bukan dari apa, dari omongan orang-orang, enggak. Tapi ketemu teman apa yang dari Jakarta, dari Medan, selalu dibilang HKBP Denpasar luar biasa. Saya bilang ya, gitu. Nah, jadi songon i do amang, anggo boha ma dohononku, molo adong keteladanan i na boi, i do ra na paling utama. Tung maol pe diusahahon keteladanan i asa bertumbuh, tapi kalau kita usahakan sedikit demi sedikit, barangkali bisa ko amang. Jadi i ma rupani, mudah-mudahanlah jemaat kita yang dari HKBP Denpasar ini, para orang tua kami, boi menjadi teladan untuk anak-anak. Ini yang susah sekarang ini. Di masa generasi milenial katanya sekarang menjadi HP lebih hebat daripada kita orang tua untuk mendidik mereka. Ya, ini tantangan yang sangat berat. Alai mungkin ndang huboto manang na boi do manang na daong, ai molo hami pe i jabu songon i do, songon nangkin pe niajak do dakdanak na dua on. Tong do ndang olo, ah, tidak ada nanti di situ teman, ninna do. Jadi boha ma, ba, songon i ma rupani na penting taparrohahon ma aha do aktivitas ni dakdanakta i di jabu, molo na boi do taarahon, taarahon, nanget-nanget, unang pola, jangan merasa bahwa kita berkuasa, ndak. Pelan-pelan lah, pelan-pelan. Saya kira hanya itu aja, Bang. Oke, luar biasa. Jadi inti kesaksian ni amang on nangkin, hidupnya sulit awalnya, tetapi ketika dia selalu bersandar, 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 bersandar kepada Tuhan, melalui dia rajin terus ke gereja, akhirnya dari SD sampai doktor, dia menerima beasiswa terus. Luar biasa itu. Itulah kekuatan dari iman. Opera, kenang adong dope? Masih ada? Oh iya, Inang, silakan, silakan, Inang. Tadi Amang bilang bahwa Covid itu adalah berkat, memang kurang tepat. Bahwa Covid itu adalah cobaan. Itulah yang kita alami selama ini di Covid ini. Dan tadi Amang katakan iblis berusaha untuk membuat jemaat malas untuk beribadah. Tetapi semakin kuat iman orang percaya, tidak peduli dengan Covid, artinya bahwa saya beriman kepada Tuhan dan saya tidak akan malas ke gereja. Jadi juga tadi Amang bilang bahwa berkat itu bukan hanya uang, tetapi kesehatan, keselamatan, dan juga kebahagiaan, sukacita. Jadi mungkin kita setuju di sini semua bahwa Covid itu memang ada, tapi banyak mengubah mindsetnya orang. Yang tadinya mungkin sombong jadi rendah hati, yang tadinya kaya jadi berbagi berkat ke sesama orang. Itu memang sudah banyak kita rasakan. Contoh, berbagi berkat di mana-mana, berbagi sembako dan berbagi makanan di jalan-jalan selama Covid. Jadi memang karena haporseaonta tu Tuhan i, jadi mardalan ma sude denggan, karena kita beriman kepada Tuhan, maka kita pun tidak sanggup digoda oleh iblis untuk tidak beribadah, karena kita percaya tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Songon i ma ra, Amang. Iya, luar biasa. Jadi nga 10 ni Inang on nangkin jamita ke. Nah, luar biasa, Inang ini bisa mengingat, mereview ulang apa yang telah dikhotbahkan tadi. Ya, Inang, ya. Puji Tuhan. Ada lagi? Multimedia ma jo, Amang Sijabat. Itu. Oke. Amang Manik, Amang Simarmata. Oh. Ya, terima kasih, Amang, atas kesempatannya. Terkadang Covid membuat kita menjadi ragu, atau sebagian besar, Amang, seperti yang terjadi di punguan seperti di kampung kita lah, Samosir gitu. Terkadang karena udah terlalu lama nggak gereja, membuat menjadi malas gitu. Dan ada juga membuat COVID itu membuat menjadi keterpurukan bagi orang yang udah tajir kian dan sekarang udah terpuruk gitu. Nah, saya mau bertanya, Amang, bertanya begini. Bagaimana cara kita sebagai Kristen, apa yang harus kita lakukan agar menghancurkan mental block negatif dalam diri? Begitu, Amang. Seperti dulu dia udah rajin gereja, ikut pelayanan dan lain-lain, dan karena adanya COVID itu membuat dia merasa terblok, menjauh dari Tuhan. Begitu kira-kira, Amang. Terima kasih. Oke. Ya, setelah 1,5 tahun kita mengalami pandemi COVID, terakhirnya sekarang diperlonggar, fenomena yang terjadi sekarang adalah ke pesta, ke tempat yang meninggal rame-rame orang. Tidak ada COVID di situ. Tetapi ketika dikatakan, "Ayo beribadah," "Ah, mabiar iba, COVID," ninna. Kenapa? Ada apa? Apakah iman kita sekarang sudah rapuh? Apakah kita sekarang sudah mengandalkan pikiran kita dan tidak lagi percaya kepada Tuhan? Di sini sekarang firman Tuhan memanggil kita. Firman Tuhan itu adalah kekuatan Allah. Hagogoon ni Debata do i pangoluhon hita, mangalehon huaso di hita laho mangadopi hamolon on. Ini sekarang menjadi utang kita, Amang. Jadi, itulah fenomena yang terjadi sekarang. Jadi ketika sekarang disuarakan pemerintah, "Ayo, sudah bisa terbuka sekolah." Nga boi be buka sekolah, ninna. Sebagian mengatakan, "Yes." Alai sebagian lagi mengatakan, "Enggak lah. Takut COVID," katanya kan. COVID, ninna. Hape naung tabo do tong. Ndang sekolah be dakdanak i di jabu ma, marsiajar sandiri ma, ninna. On do tantangan-tantangan nuaeng na tahadopi. Alani berita na uli di bagasan borngin on mansoarahon songon si Heskia i. Beranikah mengatakan songon na nidokna i dison? Ndang adong gogo-Ni on sude. Ndang adong. Naung pe 700 taon on dipapuji-puji hamu, disomba-somba hamu gana-ganaan on. Dohot ne, aha ate goarna nangkin? Nehustan do? Netusan do? Nah, ndang adong gogo-Ni on, ninna. Holan Tuhan do na margogo. Hanya Tuhan yang layak kita puji dan kita sembah. Itu yang mengubah kehidupannya. Gabe 29 taon ibana memimpin. Jala beruntung ibana. Tu dia ibana laho marporang, sai monang ibana. Jadi pas ma nangkin didokkon ni amang si Sintua Dokter Manurung, kemiskinan dulunya, tetapi mengandalkan Tuhan, kemiskinan bisa diubah. Keberanian. Jadi kesulitan angka amang dohot hamu angka inang, itu bukan menjadi sebuah tantangan, bukan. Jala hea do hubege sada pandohan mandok songon on. Unang patabo hu baen hamu angka gellengmuna i. Baen hamu hamolon sali-sali. Asa boi marpingkir, ninna. Hita pe songon i do tong da. Tuhan juga memperhadapkan kepada kita kesulitan-kesulitan supaya apa? Supaya iman kita, iman kita, iman kita diperbaharui terus. Itulah yang tadi dikatakan amang Sintua J.P. Manalu. Kira-kira begitu, amang. Oke, ada lagi yang lain? Abu bera te? Abu bera. Jadi, songon i ma ra angka amang. Nah, dikelilingi berbagai persoalan do hita, dikelilingi oleh hambatan-hambatan, bahkan ada orang yang mengatakan seperti murid-murid Tuhan Yesus, "Apakah yang akan kami makan hari esok? Apakah pakaian kami?" Tetapi ro ma Tuhan Jesus mandok, "I ho sisaotik haporseaon. Hai kamu yang kurang percaya, lihatlah burung-burung di udara. Dia tidak pernah menabur, tetapi dipelihara oleh Tuhan. Lihatlah bunga bakung yang ada di taman, lebih indah dari bajunya Salomo. Apalagi kamu, bukankah hidupmu dipelihara Tuhan? Nah, di sini kita diuji. Tuhan do tutu na memelihara ngolunta on, manang na hita sandiri? Molo hita sandiri do na memelihara hita, mengandalkan dirinta ma hita i. Alai molo Tuhan do na memelihara kehidupan kita, maka Tuhan akan memberikan keberanian kepada kita untuk mengembangkan sayap kita di pardalanan ni ngolunta. Alani, mari hita amang dohot hamu angka inang, nyatakan imanmu di dalam hidupmu. Amen. Martangiang ma hita. Husomba hami ma Ho ale Tuhan na mangalehon barita na uli di hami, na mangalehon hagogoon di hami. Asa unang hami tutu mangasahon gogonami, mangasahon pingkirannami, mangasahon sinadongannami. Alai naeng ma hami tutu mangasahon Ho di na laho mandalani angka pardalanannami. Atik pe tutu ale Tuhan, godang angka hamolon-hamolon, tantangan-tantangan na ro ngom tu jolonami. Alai adopannami ma i tutu ale Tuhan, dengan haporseaonnami, keberanian, ketaatannami tu Ho. Ndang marhaposan tu hagogoon ni siampursibuk hami, alai marhaposan tu Ho do hami. Antong ale Tuhan, mauliate ma di Ho, pargogoi ma hami, angka na pinillitMu, angka naung dipillit Ho gabe angka na porsea, na ro dohot na so ro di bagas joroM on. Pargogoi ma hami ale Tuhan. Jala pos situtu do hami rohanami tu Ho, songon hataM, songon ngolu ni si Hiskia, ngolu haporusanna, ala porsea ibana tu Ho, tu dia ibana laho, tongtong dapotan parsaulian. Songon i do nang ngolunami. Tu dia pe hami tutu mangalangka, sai tongtong dapotan angka parsaulian. Ala Ho do patongon parsaulian i. Ndang na ro sandiri tutu ale Tuhan i. Alai Ho do mangaturhon i, hombar tu hinadenggan ni pardalanan ni ngolunami. Antong pasupasu ma angka ruas ni huriaM, manang na di dia pe nasida maringanan, unang talu nasida hinorhon ni portibi on, unang talu nasida dibahen sibolis i, alai asa monang ma sandok hami, khususna ma HKBP Denpasar on, mangalo angka hagogoon-hagogoon na manait hami dao sian Ho. Tuhan, di tanggal 6, tanggal 7 November on, marolopolop do sandok hami ruas ni huriaM HKBP Denpasar, atik pe di masa ni hamolon di ombas on. Ala naung hujalo hami barita hangoluan i ma Injil naung sahat di Pulau Bali on. Tuhan, marsinondang ma bahenonMu halak Batak, gabe lam martambatamba angka kejayaan, martambatamba angka barita na uli di tongatonga ni angka bangso Batak, na tongtong ro marsomba tu Ho. Atik pe gok angka na mambahen hami mabiar, mambahen hami tahutan di Pulau Bali on, alai ingkon barani do hami mandalanisa, ala Ho do Tuhannami, Tuhan na mangolu ro di saleleng ni lelengna. Antong pasahat hami ma pestanami, pesta las ni roha di tanggal 6, tanggal 7, sude ma hami ruas ni huriaM mangolophon na Ho do Debata hatuaonnami. Antong hupuji pasangap hami ma goarMu. Amen. Dung sidung hita annon marende sian nomor 720, masuk ma hita tu doa syafaat. Mungkin molo adong angka pokok-pokok doa, boi ma tapasahat tu amang calon sintua FDM Hutapea, molo tung adong, asa tapasahat tu nasida. Mungkin secara umum ma. Naeng marsinondang ngolungku di inggil Jesus i, Tiur marsinondang, i do niigil ni Jesus. Tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Ingkon hobas mangurupi angka na gale i, jala burju manghobasi songon Tuhanta i. Tiur marsinondang, i do niigil ni Jesus. Tongtong marsinondang, panondang do ahu tutu. Mari kita bersatu di dalam doa. Puji dan syukur kami ucapkan kepada-Mu, ya Tuhan. Kami datang ke rumah-Mu ini, Tuhan, untuk mengikuti ibadah kebaktian PRT dari sektor 3, 4, 5, dan 10. Kami dapat berkumpul, Tuhan, karena kasih dan karunia-Mu. Tuhan Yesus, kami juga sudah mendengar dari isi firman-Mu yang telah disampaikan oleh Amang Pendeta Sianturi. Semoga menjadi pedoman dalam hidup-Mu. Juga, Tuhan, kami mendoakan seluruh jemaat-Mu yang di mana masa anak-anak dalam masa pendidikan, ajar-ajarlah mereka, Tuhan, berikanlah mereka kepintaran dan semoga menjadi cita-cita-Mu. Juga, Tuhan, jemaat-Mu yang di mana mereka dalam masa pencarian pekerjaan, berkati dan tuntunlah, Tuhan. Juga, Tuhan, jemaat-Mu yang di mana merindukan dalam keluarga kecil, berkatilah, Tuhan, supaya mereka menjadi keluarga yang kecil dan bahagia. Juga, Tuhan, kami mendoakan jemaat-Mu, Amang B. Panjaitan, Bapak Natalia yang sedang sakit di Rumah Sakit Surabaya. Kami yakin percaya, Tuhan, tiada mustahil bagi-Mu. Kami yakin dan berkat pengobatan yang diberikan para medis, perawat, semoga dapat memulihkan Amang Panjaitan. Tuhan, pulihkanlah dia supaya dapat berkumpul di tengah-tengah keluarganya dan berkumpul sesama orang. Juga, Tuhan, kami mendoakan ada rencana demi rencana pesta jubileum HKBP Denpasar ke-50 tahun. Berkati, Tuhan, para panitia, supaya semua pekerjaan dan rencana-rencana mereka, baik tenaga, pikiran, dan usaha semua, Tuhan, Tuhan menyertai mereka. Berkati juga di hari tanggal 6 dan tanggal 7, berilah kecerahan supaya tidak ada satu pun hambatan, ya Tuhan. Juga kami, Tuhan, mendoakan negara dan bangsa. Berkatilah bangsa dan negara kami ini, Tuhan, supaya kami terhindar dari segala yang tidak baik dari hadapan kami. Tuhan Yesus, kami berdoa dan meminta kepada-Mu, Tuhan. Dengarkanlah doa kami ini, Tuhan, terimalah doa kami ini. Demi Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Tapasada ma rohanta, tapasahat ma peleanta tu adopan ni Debata. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian oloanmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom, pasupasu ma i jala ramoti. Asa huparsiang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mangido ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon salelenglelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. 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 Shalom. Mauliate ma hupasahat hami tu sektor tolu, sektor opat, sektor lima, dohot sektor 10 te? 10. Amang Sintua Simamora. Ina ma ra ate. Horas ma di hita. Horas.